swet la bienveni a tou bann kamarad zournalis ki prezan azordi. E mo ti a kontan osi salie tou bann internot ki pe swiv le point de presse, bann diferan platform dizital. Donk azordi, Lakomision Ekonomik finn konvok lapres pou komant inpe lor sertin bann size ki nou panse inportan. E kamarad Bobby Hurreeram e mwamem, donk nou pou anim sa konferans de pres la. Avan ki mo al lor le vif du sujet du jour, mo ti anvi fer enn pwin lor enn size ki tou dimoun pe koze aktielman, se lakor ki finn signe ant le gouvernman e le Royaume-Uni konsernan le Chagos. Apre la konferans de pres du leader du MSM, Pravind Jugnauth, sa semenn la, le gouvernman, atraver Latorne Zeneral e le Premie Minis, Navin Ramgoolam, zot pe dedwann zot e zot pe kontigne, kouma dir, kasiet laverite a lapopilasion par rapor a bann kloz de lakor ki zot finn signe avek le gouvernman angle. La zot pe dir, zot pe organiz enn vwayaz ki zot pou fer sur larsipel, e zot pou al plant le drapo nasional sur larsipel de Chagos. Me fode pa nou oubliye ki an fevriye 2022, deza, enn delegasion ti ale e ti deza fini pik ou plant nou drapo nasional sur lil pou la premie fwa. Bon, zot anvi reale e met enn deziem drapo, pena problem. Pou nou, ena enn kestion poze, e mo panse li inportan ki nou gagn klarifikasion par rapor a lakestion ki mo poze. E mo panse tou Morisien, e osi bann ser e bann frer Chagosien anvi kone, kan zot pou al lor lil, sur enn bann lil de Chagos, de larsipel, exklian biensir labaz militer, si zot anvi konstrir enn infrastriktir, eski zot pou bizin demann permision avek bann Angle avan zot kapav konstrir kelkonk infrastriktir? E sa, fode li kler dan zot repons ki le gouvernman bizin donn lapopilasion. Eski pou bizin demande? Eski Angle ena drwa refize? Parski nou pe koz lasouvrennte teritorial de nou repiblik. E nou ena drwa konn larepons kler e definitif. Pou mwa, mo'nn ekout enn repons de Latorne Zeneral yer, e azordi inn repran lor enn zournal se matin. E li dir ki lakor de oktob 2024, sete enn lakor politik e koumsi sa pa ti ena okenn koumsi fors de lwa, si nou kapav apel li koumsa. Ou imazine enn lakor ki finn signe ant de premie minis de lepok, Pravind Jugnauth, premie minis de lil Moris, e le premie minis britanik. E mo osi refer zot a enn interview de Navin Ramgoolam, zis apre eleksion de lane dernier, kot li dir ki Angle ti pe prese pou sign sa lakor la, toutswit apre eleksion, me li, li pe demann pou revwar sertenn kloz de lakor. Alor, se pou dir ki sa lakor politik de oktob 2024 ti pre pou et signe tel kel. Or, zot finn desid pou al revwar bann kloz, e zordi, kouma inn fer resortir par le lider Pravind Jugnauth dan so pwin de pres, ena bann sanzman fondamantal ki inn aporte e ki li met an koz nou souvrennte total lor larsipel de Chagos. Alor pou mwa, e osi pou tout lapopilasion, li inportan ki le gouvernman vinn dir klerman so pozision lor la, koumsa nou tou kone exakteman ki zot finn signe e ki sa ve dir pou nou, e sirtou, kouma mo dir, pou bann ser e frer de Chagos. Nou note aktielman, bon, pou la prezantasion bidze dan kelke zour, e nou note ki sak mwa ki pe pase, sak mwa ki pe pase, lakonfians ki lapopilasion ti met dan sa gouvernman la pe bese. E mo dir sa, se du jamais vu ki enn gouvernman perdi so popilarite osi vit apre enn eleksion zeneral. E li pa etonan, li pa etonan ki nou pe trouv sa, parski zot finn gagn eleksion lor vann rev e fer bann fos promes. Azordi, nou tou realize ki kalite demagozi zot ti fer kan zot ti dan lopozision. Zot pou rapel, kouma zot ti kritik anver nou par rapor a pri lesans, pri diesel. E zot ti pe dir ou, le pri bizin bese par 20, mem ziska 30 roupi, zot ti pe dir. Ti bizin bese. Zot ti pe dir ou ki tro boukou duty frape lor le karbiran. TVA ti bizin anleve lor lesans ek diesel. Koumsa kapav bes le pri. E mo rapel, omoman zot fer bann kritik, sa moman la, le pri a linternasional du baril de petrol ti pe varie ant 85 a mem 120 dolar le baril. Me zot ti pe dir ou koumsa, non, pri la bizin bese par minimum 20 roupi. E zot, kan zot vinn dan gouvernman, toutswit, zot pou bes le pri lesans ek diesel. Azordi, le pri enn baril de petrol a linternasional, li otour de 60 dolar. Me eski zot finn realiz zot promes par rapor a bes du pri de lesans diesel, kouma zot ti anonse avan eleksion? Ankor enn fwa, sa montre lademagozi e fos promes ki zot pa pe kapav tenir, ki zot ti fer anver lapopilasion. Lot promes zot ti fer e ki zot fer boukou demagozi, sete lor medikaman, pri medikaman. Zot ti pe dir ou koumsa, pri bann medikaman pe ogmante toulezour, bann dimoun ki malad, zot an soufrans, e zot pa pe kapav pey e aste bann medikaman, e zot, kan zot pou vini, medikaman pou gratis pou tou dimoun dan sa pei la. Al gete zordi, pri medikaman an zeneral pe ogmante e pe kontign ogmante. E ou pe bizin pas alakes pou aste ou medikaman. E pourtan, zot ti fer enn promes ki ti pou bes lepri de medikaman. Me, ankor enn fwa, kouma mo dir, kan pa kapav, pa promet. E pourtan, zot finn persiste pou kouyonn lapopilasion. Lot pwin lor lekel zot ti fer boukou demagozi, so bann prodwi de konsomasion pou lagrann popilasion. Zot ti pe dir pri pe monte partou. E le gouvernman dalor ki ete lakoz, e zot, kan zot pou vini, zot pou bes pri partou, e zot pou soulaz bann konsomater, e zot ti mem anonse ki zot pou met enn fon de 10 miliar roupi pou soulaz bann menaze. Ankor enn fwa, se bann fos promes ki zot fer, e nou tou kone pri pe kontigne ogmante. E tou dimoun pe sibir sa linpak la. Parey, zot ti dir, transpor gratis pou zot tou. Eski zordi zot finn resi realiz sa promes la? Zero. Internet gratis pou tou dimoun. Pansion, doub pansion pou bann vev, pou bann andikape ki ariv 60 an, zot pou gagn e zot pansion vev, e zot pansion iniversel. Parey pou bann andikape. Eski finn inplemante? Zero. Ti promet 14em mwa pou tou salarie. Al demann boukou bann salarie dan sa pei la zordi. Eski zot tou finn gagne? Kone zordi, dimoun pe dir, finn bien kouyonn zot, finn bien kouyonn lepep. E zot pe regret, zot pe regret zot swa. E mwa, mo dir, zordi, nou ena enn, seki nou apel enn junior government, ki pe dirize par bann junior minister. Pourkwa lapopilasion pou rapel ki dan lemoman lepli difisil ki lepei inn fer fas, kan Covid ti pe tap plin, gouvernman MSM pa finn tourn ledo avek lepep. Okontrer, nou ti ogmant pansion. Okontrer, nou ti ogmant saler minimem. Okontrer, nou ti introdwir income support. Nou ti inplemant le saler minimem garanti. E nou finn prezerv lanplwa pou tou dimoun. Nou'nn fer sa parski ti ena enn Premie Minis, enn Premie Minis ki ena a ker lapopilasion. E nou tou kone Pravind Jugnauth, kan li donn enn parol, se li sakre sa. Se sa ladiferans ki ena ant lansien gouvernman e sa gouvernman la. E mo kapav dir ou, si nou ti la zordi, au gouvernman, tou bann angazman ki nou ti pran avan eleksion, zordi nou ti pou fini realiz sa. Ki li medikaman gratis, nou ti dir, zordi li ti pou enn realite. Nou ti dir nou bes lepri de lesans par omwin 15 roupi, zordi ti pou fini realize. Nou ti dir 14em mwa pou peye a tou bann travayer, ki li dan prive, ki li dan piblik, e osi dan sekter informel. Nou ti promet pou donn enn alokasion de 2000 roupi a bann fam o fwaye. E sa ti pou enn premier dan lepei, kot nou ti pou rekonet kontribision bann fam o fwaye pou letravay ki zot fer pou lafami, pou lepei. Zordi, tou bann zanfan ant 0 a 18 an ti pou gagn enn alokasion de 5000 roupi par mwa. PRB, nou ti dir, li pou retroaktif apartir de zanvie 2025. E nou ti dir osi, tou bann zenn ant 18 e 35 an, si zot pran enn pre lozman, zot pa pou bizin pey lintere lor sa pre la, lor sa loan la. Legouvernman ti pou pran, kouma nou dir, an sarz sa eleman dintere lor zot loan ki zot ti pou pran. E nou ti dir nou pou revwar e nou ramenn la TVA a 10 poursan lor sertin prodwi. E mo kapav dir ou, nou ti pou realiz nou bann promes. Parski pou Pravind Jugnauth, parol done, se parol sakre. E sa, mo krwar, lapopilasion rekonet ki a okenn moman, kan li finn donn enn parol, li finn, kouma nou dir, revinn de so parol. Li finn touzour, kouma nou dir, onor so parol. En marge du prochain budget, mo lans enn lapel o Premie Minis e o Minis de Finans. Mo dir li, napa tous tou sa bann alokasion ki nou finn akord a lapopilasion. Okontrer, nou pe demann a seki bizin amelior sertin sa bann alokasion la par rapor a seki noumem nou ti dir nou pou fer. E mo dir osi, pa pans pou revwar a la os le pri du gaz menaze. E napa tous sibsid lor diri e lafarinn. E lesans diesel bizin omwin bese par 30 roupi. E parey, o nivo TVA, bizin bese lor sertin bann prodwi de grande consommation. E arete avek sa zistwar lakes vid, lakes vid. E mo redir ankor enn fwa, si vreman lakes ti vid, eski zordi ou trouv zot finn nom enn minis san portfey, ki ena kat advisor, enn gouvernman ki ena 60 depite, li al pran enn Attorney General ki pa enn eli, ou dir ou lakes vid. Nou, san mem okenn sipor du gouvernman angle, nou ti pe soulaz lapopilasion dan sakenn de bann bidze ki nou finn prezante. La, dan sa bidze la, pou ena omwin 10 miliar roupi ki le gouvernman pou resevwar de bann Angle par rapor a rental ki pou peye pou baz militer. 10 miliar roupi ki pou rant dan fon konsolide pou finans le bidze nasional. Kan nou dir li over and above ki normalman ti pou ena dan le bidze kom reveni. Alor, zot ena marz de manev. E li bon osi, mo fer resortir ki dan lakor, ena osi enn som ki le gouvernman pou gagne pou finans bann proze infrastriktir. Dayer, li pou tourn otour de 45 milion liv sterlin ki pou et persi lor 25 an pou finans bann proze infrastriktir. E tousala pou rant dan lakes de Leta. Donk, ena larzan ki le gouvernman pou gagne over and above bann reveni ki normalman li zenere dabitid. Alor, arete ek sa zistwar lakes vid, lakes vid ki nou finn arsi tande pandan sa 6 mwa ki'nn pase la. Alor, nou espere ki le bidze ki pou prezante lasemenn prosenn, li pou aport enn soulazman a lapopilasion e tou bann langazman ki zot ti pran, zot bizin inplimant li. Alor, lapopilasion pe atann avek inpasians seki le gouvernman, le Premie Minis, le minis de Finans pou anonse, e nou pou veye a seki le gouvernman onor so bann responsabilite anver lapopilasion. Vwala le pwin ki mo ti anvi fer. Mintnan, mo pas laparol mo kamarad, mo koleg, Bobby Hurreeram, pou abord le pwin ki li pou donk avanse. Mersi. Mersi, Mahen. Bonzour, lezami de lapres. Bonzour a bann internot ki pe get nou atraver bann diferan rezo sosio. Mo ti a voudre revinn lor le ka kot plis ki 1700 travayer morisien inn lor pave. Li tris, parski ankor enn fwa, pou pran le mo mem du Deputy Prime Minister, zot pe balans nou enn saple de mansonz. Premierman, anou kler ki sa lexersis la, kouma inn konfirm mwa par mo kamarad le Dokter Husnoo, ki ti minis Local Government, se enn lexersis ki ti koumanse an oktob 2023. Interview ti fer an mars 2024. Epi apartir de la, an faz, bann rekritman inn koumans fer e inn ale ziska septam 2024. Toutafe normal. Zordi, premie kou, letan zot vinn pou dir ou finn pran 1700 travayer, zot dir ou lavey eleksion. Non, pena nanye lavey eleksion, kouma mo pe dir ou, enn lexersis ki'nn koumanse oktob 2023. Letan zot realize sa pa ti ni dibout, lerla zot vinn dir ou pa'nn fer provizion, pena larzan. Kouma kamarad Mahen fek dir, tou zafer lakes vid. Epi, la zot dernie rezon ki zot trouve, li ilegal. Me ki ilegal? Anou dir, pou enn minit, nou krwar bann la. Be lapopilasion inn donn ou 60-0. Lapopilasion inn vot ar ou. E ou enn gouvernman, ou ena mazorite ki bizin dan parlman, ou ena enn mazorite absoli, be ou ti kapav, si vremem ti ena bonn volonte, ti kapav lezifere, fer seki bizin fer, pou ki met sa bann travayer la an reg, nespa? Me non, parski sa bann ti travayer la, se pa zot priorite. Sa gouvernman 60-0 la, inn met enn pwanyar dan ledo ti travayer. Premie 60-0, bann kamarad rapel 82, ti dir ou manz maniok patat. Deziem 60-0, feu Sir Gaëtan Duval ti dir zot, inn prese pou rant dan loto, personn pena lakle kontak. Trwaziem 60-0, zordi, se ti travayer ki pe pey lepo kase. E ki zot dir ou? Dan enn konferans de pres, Minis Woochit pe asiz akote Paul Raymond Bérenger, Deputy Prime Minister. Zot ti dir ou premie kou, ah, pe met 1700 deor pou pran 3000. La, sa kou la, Misie Bérenger dir pou pran 2200. Met enn ti lord dan zot manti avan zot vinn blef sa popilasion ki finn fer zot konfians. Okontrer, ti bizin kapav met zot latet ansam pou trouv solision pou ti travayer, si vremem zot ena enn tipe konsiderasion pou laklas travayer dan sa pei la. E seki fer ou ankor pli dimal, bann kamarad, se laplipar sa bann travayer la inn gagn zot let lavey fet mama. Ena dimoun ladan ki mo kone, la, lasemenn prosenn, ti pe al marye. Ena dimoun mo kone, inn pran loan pou al marye, inn pran loan pou fer bann zafer, zordi al verifie zot informasion, kamarad la, mo espere so lasante inn ameliore, kamarad la dan ICU, dan lotel, dan lopital Lenor. Al verifie zot mem. Kouma travayer kapav an tor? Enn minimem de konsiderasion ti bizin ena. E mintnan, kan zot pe vinn dir ilegal, nou kone Misie Paul Bérenger, misie konn tou. Me omwin, ti kapav les lakour prononse ki ena ilegal. Nou amenn divan lakour, les lakour prononse, eski rekritman la ilegal? Parey kouma mo kamarad Mahen pe dir, zot zis balanse lakes vid, lakes vid, apre tou dimoun nek repran lakes vid, nou krwar lakes vid. Ki lakes vid? La nek pou balanse, ilegal, ilegal, tou dimoun nek repran ilegal. Pena nanye ilegal. Sa bann travayer ki'nn met deor dan CWA la, ena inn fini fer enn an ladan. Ki ena ilegal? Sa osi inn met deor. E la zot pe ale, zot pe sible koumsa pou met dimoun deor. E nou sirpri ki le minis Woochit, pandan ki li pe asiz dan sa konferans de pres la, e li, li'nn dir 3000, petet Bérenger inn fer erer kan li dir 2200, me li ti kapav koriz li sir plas, dir li non, be pa 2200, 3000 ki nou pou pran. E mintnan ladan, eski li pe vinn donn garanti ki sa bann dimoun ki'nn apply, ki'nn gagn zot, ki'nn apply an mars 2023, inn fer interview an mars 2024, pardon, oktob 2023 inn apply, mars 2024 inn fer interview, inn gagn zot travay, eski sa bann dimoun la pou repran zot on board kan li'nn refer prosedir la legalman dapre li la? Eski sa bann dimoun la pou ladan, eski sa bann dimoun la pou regagn zot travay? E pandan ki pe met ti travayer deor, kamarad Mahen inn dir ou, limem li, the Deputy Prime Minister, ki pena okenn portfey, ki ena kat konseye. Pou konsey an kwa, hein? Mo pa pou servi mo kreol, bann la dir, parfwa, ena dimoun telman pena nanye pou fer, pe grate santie. Eski sa, sa? Eski sa ki pe konseye la? Dan enn sel fami, enn dimoun ki pa'nn mem eli, ki zordi Attorney General, ki limem inn donn advice pou dir ki se ilegal. Mo panse se Attorney General ki'nn donn sa. Zordi, li, dan so fami, komie dimoun inn nome? Al gete komie Glover inn fini nome. Zot okouran. Eski li normal sa? Al gete la komie mari fam pe nome. Mo ena Nidrou, ena Tanou. Me pa ti kapav donn lezot zenn, zenes ti dir pou gagn sans, brain drain, zot ti pe koze. Zordi mari fam, mem lakaz, toulede pe nome. Konpetans la, zis dan enn group fami ki ena konpetans zordi. Lezot Morisien pa kapav kontribie pou lavansman so pei. E vwayaz pa bizin koze. Fancy fair vwayaz, papa. Tou minis pe fer letour dimond zordi. La, ena inn al fer, pe diskit ledikasion dan Rodrig, inn al fer piknik. Sa pe arive zordi, e ou, pou ou Morisien, lakes vid. Loto nef inn tire. Pou ou Morisien, lakes vid. Sa ki nou anvi zordi, ki sa lepep la realize, ki pandan Covid, pandan ki tou sa bann mezir ki mo kamarad Mahen Seeruttun inn dir ou, nou'nn done, ou koumanse apartir saler minimum. Ofe li koumanse apartir negative income tax. Li vinn saler minimum, pansion monte. Komie zot ti pe dir dimoun pou perdi travay pandan Covid? Personn pa'nn perdi travay. Personn pa'nn mor defin. Parski ou ti ena enn Premie Minis ki'nn get sa pei la, ki'nn roul sa pei la kouma enn papa get so bann zanfan. E ki ena enn ti pe dir ou, Morisien pa mandian li. Wi, Morisien pa mandian, parski sete Pravind Jugnauth so Premie Minis, zame li ti pou permet so lepep vinn mandian. Li ti donn ou seki bizin done. Fer zefor ki bizin, lepep la gagn seki bizin. Li ti anvi ki ou viv bien, ti pran kas la, ti met dan ou pos. Sa, Premie Minis. Sa, Premie Minis ki konn so dosie. Sa, Premie Minis ki kontan ou. Sa, Premie Minis ki ena ou lintere a ker. Alor, bann kamarad, li inportan ki zordi nou tou marye pike otour sa 1700 travayer la, e nou amenn tou nou soutien. Se fer seki bizin fer pou ki sa bann papa la, zot zanfan dime gramatin, napa al lekol vant vid. Bann kamarad, nou finn osi gete avek ki vites kan le minis Woochit, enn vandredi, fer enn konferans de pres, mem pa enn depozision la, enn konferans de pres pou dir ou, lansien chairman de LGSC, mal azir, dan enn konferans de pres, FCC azir. Bien bon. Arete lindi, pas lakour. E nou'nn trouv sa sinema la, la, kouma vini, kouma trenn dimoun lor sime, apre pou donn sertin zournalis, anfin, swadizan zournalis, hein. Pa zot, zot bann kamarad kanmem, tre respekte de la profesion. Sertin dimoun pou fer sinema. Zot inn trouve ki kalite sinema. Vilin, de move gou, mark enn vie dimoun de respe. Zot inn trouv li. Bann kamarad, sa misie la ti kapav ou papa. Lakour ava desid seki ena pou deside. Ki sa zafer bizin fer sinema ar dimoun koumsa la? E pourtan, an kontreparti, ou gagn enn lider lopozision ki al met enn depozision formel kont le minis Ashok Subron, nou ankor pe atann. Pena nanye. Samem zistis ki nou ti koze la sa. Omwin ti kapav fer enn sanblan osi, apel enn kou, get enn kou ki ena, ki pena. Sa osi pa'nn fer. Sanblan la osi pa finn fer, bann kamarad. E pourtan, Ashok Subron, Se enn gran doner leson, hein, enn gran doner leson, enn gran mama, kone tou zafer pa ti bon, li kone li, li konn tou, li konn tou. Zordi ki li dir ou? Li pe aprann. E lepep la realize zordi. Ou'nn tir zouvriye, ou'nn met manev. Li ankor pe aprann. Alor, bann kamarad, mo panse, inn ariv ler pou ki zot tret popilasion la, ki'nn donn zot enn viktwar, enn larz viktwar, avek enn tipe de respe. Olie pas letan persekit nou, olie pas letan avoy nou tou kalite let, tou kalite MRA, tou zot tou avoy nou tou kalite let la. Me pran letan pou get fer seki zot promet nou popilasion. Samem tou nou pe dimann zot. Zis fer zot travay. Respekte zot parol. Parey kouma nou, nou ti pou respekte nou parol. Parski pou nou, parol done, se parol sakre. Se sa nou leritaz, se sa, li dan nou ADN sa, parol done, parol sakre. Mintnan, apre ki misie, nou'nn fini trouv misie Soubron, ok, li gagn drwa amenn so madam, fer interview pou li, et cetera. Ena enn lot ka, dan seki nou apel le Early Childhood Care and Education Authority. E la, madam Arekion, madam Arekion ki enn profesionel respekte de sa domenn ledikasion la, madam Arekion ki a ete rekrite par PSC, inn oblize lev pake ale. Kifer? Eski inn bizin fer plas pou madam minis? Eski pe atann pou nom sa madam la direktris? Eski pou permet enn sinp coordinator zordi vinn officer in charge? E la, nou tann dir, pe fini gagn vwayaz, pe al Lasinn tou. Me nou swet li bon vwayaz, hein, aux frais du peuple. Lakes vid mem selman. Bann kamarad, tousala, li serye. E nou espere. Nou kone ena boukou kamarad inn donn bann la koudme zordi, wi, nou trouve bann nominasion pe ale, lepep la trouve li, kone, be, pena rekonpans san ki'nn donn kiksoz, hein, alor, sertin dimoun pe et rekonpanse. Me sa ti pwagne de zournalis vreman indepandan, pa bann ki defann gramatin tanto la, la, nou pe dir bann dimoun ki vremem indepandan, bann dimoun ki vremem ena lintere sa pei la a ker, bizin pran pozision. Pou ena otan de deriv an 6 mwa, li boukou. E nou pa la, nou pa kouma sertin dimoun, nou pou idealiz tou bann sitiasion, nou. Nou pa pe idealiz bann sitiasion. Me enn minimem de desans, enn minimem de bonn gouvernans, enn minimem de respe pou bann institision, bizin ena. E seki amenn mwa a mo prosin pwin, e ki nou not avek boukou de sagrin, le ka de bullying ki finn ena o RTI. Ankor enn fwa, ou kone, enn minis ki vini, koz boukou, pe fer bann asiz, ou kone, gran, gran teori, hein, fasil sa, asize, koz enn pake, me dan lapratik, ki ou fer? Kouma ou protez zordi nou zenes atraver, zordi tou seki sa zenes la expoze atraver le rezo sosio? Kouma ou fer ki sa zenes la kapav manage sa avalans dinformasion ki pe vinn ver li sur le rezo sosio? Kouma li fer pou li, zordi avek tou seki ena, li vinn osi avek so doz de problem. Kouma nou fer pou ki nou protez lazenes morisienn? Mi apar seki pe get li anfas zordi, Nou trouve mem depi novam, zordi, kouma dir, ena ladrog vann dan tou kwin lari, hein. Zordi, mo dimann mwa kot sa bann dimoun ki ti pe kriye planting, tou ti pe kriye planting, kote zordi? Zordi, c'est vendu au vu, au su de tout le monde. Me nou bizin fer ankor plis zefor pou nou protez nou zenes. Me o nivo RTI, seki inn arive, malgre ki paran sa zanfan ki finn viktim, malgre tou bann konplint ki inn ena, malgre ki inn al get rektris, eski Minister Ledikasion finn demar enn lanket? RTI nou pe koze la. Eski Minister Ledikasion finn fer seki bizin fer pou ki kapav donn lankadreman ki bizin? Eski sa rektris la pe fer fas a enn lanket ki fer pa finn azir, malgre ki leparan finn fer bann konplint ki bizin? Ouswa tousala, ankor enn fwa, pe esey touf sertenn zafer, parski la, il s'agit de l'épouse d'un proche du kitchen cabinet du Premier ministre. Alor, sa osi, lapopilasion pou trouve. E nou dimann a seki sa gouvernman la, premierman, resezir li, donn vremem dan bann nominasion ki zot pe fer, donn sa zenes morisien la so sans, parski ziska ler, mo pa trouv okenn zenes ki'nn nome okenn par. Si ena osi, se parski li fami intel, et cetera, li kouzin, li kouzinn, se sa ki pe nome zordi. E nou espere ki dan bidze ki pe vini, kouma kamarad Mahen inn dir, ki zot fer lapar bel o sosial, e parey kouma nou, nou ti pe okip nou popilasion, nou ti pe donn lapopilasion seki bizin pou kapav amelior so kalite lavi, ki lakalite de vi, ki'nn bien degringole sa dernie 6 mwa la, ki bidze ki pe vini, li kapav retablir le pouvoir d'achat et le bien-être de la population. Mersi, bann kamarad. Mersi, mersi kamarad Bobby. E donk, mintnan, mo donn le floor pou bann kestion, si ena. Mersi. Konsernan Chagos, enn ti pe, sa ki gouvernman pe deza gagn 10 miliar, alor pou kapav travay sirtou pou le bidze, kwa. Me deza, nou aprann ki le trete, li pas o Parlman Britanik, alor, tan ki sa trete la pa valide laba, pa pou gagn okenn gaz. Be, kouma vedir ki, vwala, le pei pou gagn enn gaz? Ou kone, bidze, li etal lor enn an. Tout à fait. Hein? Donk, nou swete ki, le pli to posib, ki zot gagn laval de Lasanm britanik, de dekesman kapav fer. E ankor enn fwa, mo rapel, hein, ki le trete ti kapav et signe rapidman an novam, kan le Britanik, hein, ti pe oule fer sa pli vit. Me ankor enn fwa, nou konn lavites ki le Premie Minis aktiel li travay. E zordi, se lepep morisien e bann kamarad chagosien ki pe pey le konsekans de tou sa, hein. Donk, sa montre ladiferans ki ena ant laktiel Premie Minis e lansien Premie Minis, Pravind Jugnauth. E osi, revenant lor sa pwin kot lor souverennte de Chagos la mem, e pa mem yer, ti ena le Junior Minister Affaires étrangères ki donn enn replik, ki dir koumsa ki Joint Commission ki finn met an plas, li pou servi pou bann konsiltasion dan lintere nasional. E ki ou reponn a sa? Be, mo pou demann li relir le kloz de sa lakor la, e ou pou trouve ki le Joint Commission zordi, ki konpran le reprezantan de Leta morisien, le Britanik e osi le Amerikin. E pa selman li pou enn forum de konsiltasion, me li pou osi enn forum desizionel. Donk, pou ena bann desizion ki pou pran a sa nivo la. E ou imazinn ou, pou ena trwa parti, mem si Lezamerikin pou enn tipe a tit dobzervater, me zot pou ena enn linflians lor bann pozision ki pou pran. Me kouma Moris pou trouv li kont de zean, kan pena pran bann desizion, e kone ou, hein, kan sa de la pou zwenn ansam, Moris so pwa pou afebli. Alor, mo pou demann le junior minister, se pou sa mo dir la, nou enn junior government, hein, ki pe dirize par bann junior minister, e zot pa konn zot dosie, e zot pe koz ninport kwa, me al lir, al lir ant le lign, le kloz de sa lakor la, e al konpare osi avek lakor de oktob 2024, e zot pou trouv ladiferans. Donk, mo krwar zot pran konesans mem, hein, lor di pwin de pres di lider di MSM, lor sertin bann extre de lakor d'oktob 2024. Enn kestion, Mahen Seeruttun, ou finn koz larzman lor bann zafer bidzeter, promes elektoral e tou, mem bann nominasion osi, ou finn fer kelke mansion de sa. Ena le gouvernman, dayer, ki dir osi, hein, ki zot pa le repet bann erer ki ansien gouvernman finn fer, alor zot pran boukou letan pou zot kapav amelior lasitiasion. Donk, ki ou reponn lor sa? Dabor, mo dir, se ki se pa mwa ki ti dir toutswit apre eleksion, nou pou bes pri. Toutswit, taler mo pa'nn fer mansion, me ti ena osi le minis de lenerzi, Patrick Assirvaden. Wi, wi. Li dir, oh, koumsa, ou nom mwa minis lenerzi, dan 3 mwa, mo fer pri kouran bese. Mwa ki ti dir sa. Se pou sa mo dir, kan pa kapav, pa fer promes. Pa koze. Maintenir ki finn ena boukou erer de gouvernman Gallo, alor zot pe pran boukou letan kanmem pou koriz bann erer ki finn ena. Kisa pe dir sa? Les membres du gouvernement. Me, parol sakre, mo fek dir ou, mo donn ou boukou bann lexanp de demagozi ki zot finn fer pandan ki zot ti dan lopozision. E zot pe kontigne fer. Voilà. A tel pwin ki mo trouv ena sertin bann manifestasion ki bann minis dan le gouvernman aktiel pe al fer kont zot prop lotorite, ki zot pe zere zot mem. Se pou dir ou ki mo krwar zot ankor dan sa mood de fer lademagozi. Telman zot abitie fer sa e zot pe kontigne fer li zordi. Se sa mo dir, aret kouyonn lepep. Dimoun morisien, li intelizan. E li pe trouv. Mo dir, olie de koze, fer demagozi, bizin azir. E 6 mwa inn pase, me nou pa kapav atann ankor plis. Bizin azir, pran bann mezir inportan pou soulaz lapopilasion, devlop lekonomi, fer lepei avanse. Se sa ki lapopilasion pe atann de sa gouvernman la. Ok, e, me Premier Hurreeram, konsernan LGSI, le gouvernman touzour pe dir ki bann rekritman ki finn ena pa ti sou le norm, dapre bann lakinn di board e tou, e zot, zot pe maintenir ki li pa ti ilegal, donk which is which? Non, me zisteman, se zisteman seki nou dir, olie ou met travayer deor. Ok, al, nou dir seki ou pe dir la, mo dakor, ou ena rezon pou 2 minit. Me nou al lakour. Met enn kes lakour, les lakour transe. Olie vinn polemike, nek vinn balans bann zafer. E se sa ki mo trouv pa normal parfwa. Kouma bann la pran dir enn zafer, li vinn kouma dir laparol devanzil, alor se sa laverite. Mo kamarad Mahen ti poz enn kestion lafwa dernier, inn koz State of Economy. Kisannla ki'nn ekrir State of Economy? Kot sa sorti? 2 zour apre, Labank de Maurice tir enn papie, dir ena rezerv, rezerv pe ogmante, ena 13.6 semenn de rezerv dinportasion, rezerv, mwa, 13.6 mwa de rezerv, ena lor, rezerv an lor inn ogmante, me pa bon mem, lakes vid mem. Alor, okontrer, ou ti bizin, kom zournalis, poz bann la kestion la, which is sa, which is which, sa se bann la ki bizin reponn. Zordi, si zot pe dir ilegalite, se sa ki mo'nn dir taler la, be nou al lakour, les lakour transe, pa atak ti travayer. Nou, seki met nou malalez, seki nou pa kapav gete, seki kan sa bann ti travayer la pe soufer. Se sa ki nou pe dir. Pou lintere travayer. Alor, pou lintere travayer, ou enn gouvernman, anou dir ou trouv, ti ena enn maldonn, be se ti travayer ki peye. Me premierman, avan vinn dir tou sa la, nou al lakour, les enn lakour transe. Ok. Mersi. Mersi boukou. Alo. Thank you.